mis juhtus, aga kriptusega. Tõenäoliselt läks inimestele meelest ära või siis ei jõudnud Eestisse välja, sest käsi pesti nii usinasti ja ennast kaitsti nii usinasti, riides käidi korralikult ja õnneks ilm oli ka natukene meile abiks, et see kript seekord meile ei jõudnud ja koronaviirus oli nii massiivne, et tõmbas ka meie enda kõigi tähelepanu ära.